Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Hannde ko mardi 13 février 2024, Conakry ɗoo. Feƴƴinanen ɗoo information ko fewndii ka kiikiiɗe ɗoo. E gouvernement CNRD on, hari ɗum fow, e jamaa on no wiide gouvernement CNRD on ko awaamuɓe. Awaamuyaagal ɓe woni e waɗde ka nder gouvernement on. Kono hari hewtiraali nii. E ka kiikiiɗe ɗoo, Premier ministre on, Docteur Bernard Goumou, ko kanko woni chef de gouvernement. Himo winndani ɗoo ministre de la Justice on, Alphonse Charles Wright, e lettre. Winndani mo ɗoo ɓatakuru ko administration on wi'ata kon courrier. Kon winndi ka lettre ton. Kanko ministre, kanko Premier ministre on, ko o winndani kon ministrejo makko, ministre de la Justice on. Tuma kala yewta, ɓen nay ko Premier ministre, chef de gouvernement. Kan haala ɗon, naa meere haa, naa nii tun. Si wi'aama ko Premier ministre, chef de gouvernement, ko Premier ministre, ko kanko ardii gouvernement on fow, ko kanko laamii gouvernement on. Kala ko ministrejo watta, ko e makko o tippata, ko e makko o rewrata. Si naa ko Premier ministre on newnani ministrejo on kon, ministrejo on haanaa waɗde. Fow ko bee o lanndoo mo, ko bee o fewjinoo e makko, bee o diisinoo mo. Ko ɗum wi'etee Premier ministre, chef de gouvernement. E hannde non mardi ɗoo, mardi 13 février 2024. Premier ministre on, Docteur Bernard Goumou, winndani ministre de la Justice on, Alphonse Charles Wright, o wi'i mo, o wi'i haray an ministre de la Justice on, hiɗa waɗde piiji, hiɗa waɗde golleeji ɗi tawata naa e an min tippuɗaa, a diisinaaki lan min Premier ministre on. Haray mi faala an ministre de la Justice on, yaa fereenu, yaa daro, yaa darto taw kon ko wonɗaa e waɗde. Ko nii tun mi woni e nanirde ka mediyaaji, ka réseaux sociaux ji, an ministre de la Justice on, a wowlii ɗun ɗoo, a waɗii ɗun ɗoo. Hara naa e an tippuɗaa, a diisinaaki lan min Premier ministre on. Haray oo lettre mo mi winndan maa ɗoo, ko yeetagol ma yaa fereenu, yaa daro. Kono ɓuri ŋalɗinde e nder ko Premier ministre on sifii kon. Anndi laamu, si yehi haa laamu ngun fin maggu on hewti, ko wi'etee kon fin de régime, ko sifa o pagaay ko ɓe woni e gerde ɗoo ka gouvernement. Premier ministre e ministre de la Justice winndindirana letterji, yennindira. Premier ministre on, Docteur Bernard Goumou, o wi'i ka nder lettre ko o winndani kon ministre de la Justice on. O inni wurin an ministre Charles Wright, neeɓi ko fuɗɗiɗaa yaltude ɗoo wowla, wi'aa hiɗa poursuivi oɗa, hiɗa jokki oɗa, hiɗa tuumi oɗa, e oɗa no waɗi ɗun ɗaa. Oɗa no bonni ɗun ɗaa, oɗa no bonni ɗun ɗaa. Haa hannde, ɓi fuɗɗiɗaa, no, ɓi nomaɗaa ministre, fuɗɗiɗaa wiide ɗa tuumi yimɓe, ɗa jokki yimɓe. Hay puttere manna, a ɓokkaali waɗugol, a ɓokkaali yaltingol résultat. Hay nde wootere min yi'aali ɗoo, gouvernement on yi'aali, min Bernard Goumou, mi yi'aali hiɗa ñaawi ɗoo, ñaawoore no yaltina, seɗa senndindira ko laaɓi. Ko ñande fini weeti o, hiɗa jogii micro, hiɗa inna, yo ɓe poursuivu kaari, yo ɓe jokku kaari, yo ɓe nanngu oɗa, ɓe waɗirni. O inni wo ɓe wonɗaa wiide yo poursuive ɗoo, daafuɓe ɓen. O wi'i ta yejjitu ɓe daafuɓe, ɓe wonɗaa wiide yo poursuive, ko ministre ɓe ɓen laamiiɓe. Ko ministre ɓen e haa mari wi'ugol ɓe, yaltinee ɗii mbuuɗi ɗoo, naɓiree ɗi ɗaa, dépense e ɗun ɗoo ko jelu heddi. Sa poursuivay daafuɓe ɓen, an ministre Charles Wright, ɓaaɗa waawi poursuivude. Hay goɗɗo ɗojji ka quartier, a poursuivay on tigi sabu ko o ɗojji kon. Haray min Premier ministre, mi yeetike ma, yaa anndu ɗoo haray daafuɓe ɓen ko ɓe wonno e waɗde ko mbuuɗi ko ɓe yaltini kon fow, ko ministre ɓe wonno wiide ɓe ɓe yalti. A waawataa poursuivude daafuɓe ɓen, accaa ɗo ministre ɓe ɓen. Parce que an kadi ka ministre. A waawataa poursuivre directeur ɓe ɓen, accaa ɗon ministre ɓe ɓen. Parce que directeur ɓen ko e ley koyɗe ministre ɓe woni. Premier ministre Docteur Bernard Goumou wi'i Charles Wright ko yo fereenu on poursuite ji makko. O wi'i wurin o anndinay ministre Charles Wright ko kanko laamii mo. Ko kanko woni premier ministre, chef de gouvernement. O wi'i bi o fuɗɗii yaltude ɗo ka télé, ma yalta ka radioji, ma ka réseaux sociaux ji ɗo, inna hino yo oɗo poursuive, yo oɗo nange, yo oɗo waɗire ni, adde ka CRIEF, adde ñaawe. Premier ministre Bernard Goumou wi'i, haa hannde ɓe yehiraali ɗo Charles Wright résultat mo inni kaariijo, men poursuivuno mo, o ñaawaama, ñaawoore nde lanni, ko ɗum ɗo soobee woni nder ɗo. O inni haray kanko premier ministre on ko faala ko yo Charles Wright fereenu non, ko waɗu maafe mum. Charles Wright ko yette jalloojo, kono o yeetaama ko yo waɗu maafe makko. Premier ministre on inni fayin ka nder lettre ton, o inni wi'ugol ɗo jooni poursuivay ɓaa ɗee balɗe ɗo, Charles Wright kadi wi'i maire ɓe ɓen kadi fof ko yo poursuive. Maire ko woodi e nder leydi Lagine ndin kon fop. Gooto naa yo yaltu leydi ndi yaa nokku goo. Ɓe fof maɓɓe ɓe poursuivay ɓe, fof maɓɓe ɓe naɓay ɓe, ɓe ñaawoya. Premier ministre o wi'i Charles Wright yo anndu, est-ce que gouvernement on no mari nden feere? Est-ce que gouvernement no mari ɗin mbuuɗi? Est-ce que gouvernement on no mari ɓen gollooɓe? No mari ɓen juge ɓe, ɓen ñaawooɓe, maire ɓe Lagine ɓen fow, ñaawa daafuɓe ɓen fow? Est-ce que gouvernement no mari on moyen ko waɗira ɗin enquête ji fow haa annda? Seeɗa senndindira ɗin piiji fow nde wootere. Premier ministre o wi'i yo Charles Wright anndu ɗum gouvernement on mara on moyen. Charles Wright no duwanoo wawde, ko duwanoo waɗde ko diisinagol mo kanko premier ministre on. Ƴetta feere e juuɗe makko, habbo. O inni wo normalement, o wi'ugol no poursuivre yimɓe e gauche à droite. Ɗum no duwanoo yewteede ka conseil des ministres. Ko ton ɗum duwaa tumbondireede yewte, eɓɓanee gouvernement on prépare. Haray kanko premier ministre on à partir de hannde, o toŋani Charles Wright ɗum ɗon. Jooni ɗen heɗii, ɗen habbii, Alphonse Charles Wright, ministre de la justice on, ko ɗum jaabitotoo ɗo e bimbi, ma ɗo, ma janngo. Parce que Alphonse Charles Wright, kañum kadi, en tanƴinii mo tippi nokku goo. Sa yi ñande weeti o himo jogii micro, himo innatu yo kaari poursuive, yo kaari poursuive. No gasa no woodi ka o tippi. Fii kala premier ministre on ɗo, wi'i yo hattan mo carte. Ko laamu yoolo yaala. Haray kon information mi faala non feƴƴinande. Merci beaucoup.